Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg los yog tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj muam txhua leej txhua tus na yom. Kuv tus niam tsev los yog kuv tus nees ej yuav los ua su rau peb noj na. Hnub no ces nws taij tua zoo nkauj li na, coj nws mus ua nws kaus hniav thiab coj nws mus ua ib tug kaus hniav cog ci ntawd thiab ces nws zoo nkauj heev li na. Hnub no ces kuj yog ib hnub uas tshav tshav ntuj kawg os, kub kub heev na, sov sov heev li os, nyob hauv tsev ces yeej nyob tsis taus li na. Kuv tus niam tsev yuav los ua su peb noj na, yuav muab ib qho nqaij me no kib xyaw ib qho zaub thiab yom, yuav lawv ob lus zaub los ces muab seb ua tsis tag ces muab ib qho ua xyaw ib qho me nqaij no thiab. Peb tsawg tsawg leej nyob xwb yom, tshuav wb tus kwv thiab wb tus muam Malis thiab, tshuav peb tsib leeg xwb, rau me tub Cim Xeeb ces peb tsib leeg xwb na. Niam thiab txiv thiab yawm yij mus nrog ci yij Kiaub lawm ces tag kis no lawv kuj sawv ntxov pais koom dab o lwm los yog o lwm no yom, o lwm rooj tshoob yom, o lwm yuav poj niam ces o lwm lawv yuav pais noj tshoob no na. Ces lawv kuj pais koom o lwm thiab. Thaum ntej ces kuj hais tias kuv yuav pais thiab no na, tab sis tsis muaj leej twg nyob tsev saib nyuj los saib qaib los, tsam Malis thiab Yuna nkawd nyob xwb ces nkawd ho yog me nyuam hluas thiab nkawd yog hluas nkauj hluas nraug xwb ces tsam nkawd ho tej thaum nyob tsev kuj nyob, tej thaum pais ub pais no ces nkawd kuj pais thiab no na yom, ces tsis tso siab wb tej qaib tej npua li thiab ces wb thiaj li hais tias kav liam tsis pais no no na. Nej tsoom saib los thov zam lub txim pub rau wb thiab na. Tag kis no ces twb npaj npaj siab yuav nrog lawv pais no tab sis mas thaum yuav pais kiag ntawd ces ho tias kav liam kuv tsis pais lawm, nyuaj nyuaj li no ces kuv thiaj li txiav txim siab nyob lawm na. Nej tsoom saib saib los thov zam lub txim pub thiab, ua qhov twg tsis yog los thov zam lub txim ntau ntau pub na yom. Nqaij ua me xwb kom qab xwb, ua ntau los noj tsis tau nqaij li os. Tau ntev heev li, tsis tau noj zaub kib, cov zaub no es kib kuj qab kawg thiab tab sis mas tau ntev tsis tau noj zaub paj kib xyaw nqaij me li ces nqhis kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg na. Tsis muaj zaub paj li lawm lub nyam no na, ces tsis laib zaub paj noj li lauj. Cov zaub no los qab kawg thiab mas muab cov no kib na. Kuv yuav ob lus. Lub sij hawm no ces peb tab sis na yom, ces kuv tus txiv tsev nws thiaj li mus tab laj mus yuav lawm ob lus zaub los ces peb ho tseem tshuav ib qho nqaij npuas ces thiaj muab ua xyaw nqaij npuas rau noj. Peb tsawg leej ces ua ntau los noj tsis tas ces ua ib qho rau noj. Nej tsoom saib xwb, tau tus los ho sib cog saib ua su peb noj thiab os. Ua tag nrho laiv li mas, noj tsis tag los nyob na. Sov sov heev na hnub no na. Kuv ces fu si lawm xwb os kuv. Xav nrog lawv pais kawg thiab na yom, tab sis mas kawg cas lub pes pais tsis tau thiab ces thiaj li tsis pais thiab os. Nej tsoom phooj ywg los yog tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus thov zam lub txim pub rau wb thiab na yom. Cov me zaub na yom, cov no ces cov me nqaij, kuv tus niam tsev kuj muab hlais tau ib qho me no lawm thiab, ces kib xyaw nqaij ces kib ua me me no kom qab xwb na yom. Hnub no ces yog ib hnub uas tshav kub kub heev li na. Nyob hauv tsev ces nyob tsis tau li os, tshav ntuj kub heev li na yom. Hauv no ces yog kuv nyob hauv qab ntoo, hauv tsob qab ntoo mas muab no hauv no na. Tshav kub heev li na. Muaj tsob qab ntoo txiv txhais saum no ces kuj kheev zog yom, tawm tuaj nyob hauv qab ntoo no ces kheev zog na. Sov heev li os. Kuv tus niam tsev yuav los muab cov zaub no hlais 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 li no kib xyaw nqaij thiaj li thiab na yom, rau qhov koj tsis hlais ces tej loj loj thiab. Hlais li no kom es thiaj li zoo noj thiab na yom, ces ua tej ntoo loj no ces nws ntev ntev ces tsam koj tsis zoo noj, thiaj li muab hlais Thaum me me no coj mus pib nej siav xyoo tej muag zoo na yom. Ntev no ces cov kwv txiv tsev twb tsis tau los thaij ua zaub ua mov rau nej saib li nyab thiab twb tsis tau los thaij ua zaub mov noj li lawm. Ib ntus no ces taug kev li taug kev xwb os, yeej taug kev nkaus xwb ces thiaj li hais tias yuav los ua su rau nej saib thiab nrog wb ho noj ua ke thiab no na yom, rau qhov wb nyob tsev xwb ces wb tsis paub mus dab tsi li thiab. Ces ib pliag seb noj su tas ces yuav pais yos hmab ya nas na yom, coj los ua ntsuag ya nas noj thiab no na. Kuj pais lov lawm ib qho ntsuag xyoob pos na yom. Niam hab txiv lawv hnub ib lawv pais saib liaj, lawv pais saib nplej tid, hav liaj tid ces lawv kuj pais lov tau ib qho ntsuag xyoob pos ces kuj coj los tsuav hau cia hauv na. Ces ib pliag saum no noj su tas ces kuv kuj yuav pais yos hmab ya nas ib tsam tsaus ntuj muab ua ntsuag ua ya nas ua noj hmo thiab no na. Saum nej thiaj muaj sav rau na. Tsis muaj li los? Kuv tus niam tsev muab cov nqaij kib hauv ces kuj yuav npaj muab zaub kib rau hauv thiab yom. Kib me ntsis cov nqaij kom siav me ntsis thiab rau na. Ua nqaij me me xyaw zaub xwb thiaj qab no yom. Koj ua nqaij ntau ntau ces tsis qab li lawm. Ua nqaij me me no kom zaub qab xwb yom. Yuav kib cov zaub thiab ces tsam lub yias ntawd me aiv dhau thiab no ces thiaj ua lauj kaub no thiaj li txaus rau no na yom. Cov zaub no los muab kib laib ces kuj qab kawg thiab na cov zaub no. Yog yus nkees ces ua tsis laib zaub qab ho yuav tsum yog nquag nquag tab tab cais ua mam mam ua qab qab mas thiaj li thiab na yom. Tau ntev kawg tsis tau noj zaub kib li na tsoom phooj ywg, nqhis zaub kib tas siab nrho li os yom. Qab heev. Ne, ne, ne. Ui, paub tab tshaj plaws li os wb tus me tub na. Wb tus tub Cim Xeeb ces loj loj paub tab kawg na. Tsis quaj quaj. Kuj kib laib zaub ces peb los noj mov na yom. Wb tus ceg koob ces kuv me nkawd kuj nqa ces twb tsis tau, twb tsis laib teeb rau peb noj mov nej saib thiab nej txhob xav li cas. Es kuv ces kuv tus txiv tsev nkawd noj ces ib pliag peb noj mov tas seb yuav mus li yam no li cas na yom. Qab, los peb noj su ua ke na yom. Tau ntev no tsis tau los ua zaub mov noj yees yees rau nej tsoom phooj ywg tau saib li thiab yom. Ces no kuj yog ib hnub uas tshav tshav ntuj kuj kub tshav kawg nkaus na. Niam thiab txiv thiab yawm yij nrog rau ci lawv pais koom o lwm rooj tshoob yom, o lwm yuav poj niam ces kuj yuav pais noj tshoob na yom. Hnub no tag kis na, tag kis lawv sawv kev na yom, ces lawv kuj pais hnub no ua ntej lawm yom. Ces tshuav peb mus noj leej nyob xwb ces tsis tsawg leej nyob xwb ces noj mov tsis qab li yom. Ces nej sawv daws nrog peb noj thiaj coob coob noj thiaj li qab thiab na, nrog peb noj zaub kib na yom. Nrog peb noj su ces tsis noj zaub kib li na, kuv na nqhis heev li na. Rau qhov kuv yog ib tug neeg nyiam noj zaub kib os. Koj me tub, koj loj loj koj kev khi dwb os. Txhob txhob quaj, thaum ub nws qeeb qeeb tau. Thaum ub txij lub rooj no, caij lub laub twb los tsoo taub hau tas li no, loj tsis loj tseem siav tshaj lub tog no tiag. Muab tsis yog koj. Mas khib dwb nyiam nyiam aub, txhob mus thaj thaj aub. Peb ces muaj zaub kib thiab muaj dej thiab muaj mov no. Nej tsoom saib los ho nrog peb noj ke thiab os. Ib xeeb, peb noj su tas lawm os, noj su tas ces Thaum tav su noj su tas no ces tawm tuaj ces lub ntuj kuj ntxoov li no ces kuj kheev zog thiab yom. Nyob saib qaib xwb, kuv tus me tub ces pem saib qaib. Ho peb ces tawm tuaj nyob nraum qab vam muab no na yom, nyob qab vam muab nplawg ntias no thiaj li txias thiab zoo muaj tsob qab ntoo no na. Ua zoo li ntuj yuav los nag ne, huab dub nciab los tod los xwb yom. Sov dhau ces kom los nag thiab. Txiv Xeeb, ua cas koj nim mus rau ub rau no? Pem kev zoo li dawm tiv dawm ntawv xwb los nim mus rau ub rau no li lauj.